Selâm aleyküm, dostlar! Efirde Heşteg işte yayını ve taqımımız kene de yolğa çıqa. Qırım aqqında sizge tarif etmege devam etemiz. Bugün programmamızda. Şeñ taqımımız meraqlı marşrutnı alçaq qayadan başlay. Tabiatnıñ mücizesi ve sırı, Eolova arfa adlı grot. Alçaqta yerleşken Şeytan köpürinden keçmesi aqiqiy maceradır. Ne içün? Kapsel körfezi, berbat yer ya da meraqlı vadiy, bunı heşteg işte bile. Qırımnıñ eñ gizli gemisi, sensatsiya! Taqımımız Bagrationnıñ içinde, anda ne bar aceba? Qırımnıñ eñ qurğaq yeri, Meganom burnu ya da Meganom yarımadası. Turistlerniñ ve blogerlerniñ eñ sevimli yeri, Meganomnıñ eñ cenübiy noqtasında yerleşken mayak. Qoz vadisiniñ güzel Buğaz gölü. Manzaralardan zevq alamız. Heşteg işte yayını Sudaq şeerini endi ziyaret etken edi. Bugün ise biz sizge tamam Sudaqta yerleşken meraqlı bir turistik marşrutı aqqında tarif etecekmiz. Bu yalısını siz elbette ki tanıysıñız. Demek, tamam mından bizim yolumız başlanacaq. Bugün biz siznen beraber alçaq burnuna köterilecemiz, bundan soñ tamam Kapsel buhtasına kelecemiz ve yayınımıznıñ soñki noqtası tekrarlanmaz Meganom yalısı olacaq. Sizni acayip seyaat bekley! Alçaq qaya burunı Sudaq vadiysinde yerleşken dağlardan eñ alçaq sayıla. Şu cümleden serlevası de aynı. 1988 senesi alçaqnıñ territoriyası tabiat qoruğı kibi ilân etildi. Alçaq dağnıñ yüksekligi deñiz seviyesinden tahminen 152 metrdir. Geologik qurulışı aqqında aytsaq, bu qadimiy mercan rifi, büyük ve bir baqışta üstüne çıqalmaz alçaqnı raat-raat qadimiy yolnen kezip, baqıp çıqmaq mümkün. Alçaqnen tanışuvını biz Suuq-Su özenden başlaymız. Yağmurlardan soñ o daa da küçlü ve büyük ola. Deyler ki, o zamanları Suuq-Sunen atta gemiler yüre edi. Alçaqta siz çoq abidelerni rast ketirmezsiñiz, amma ep bir dağda kezinti pek meraqlı olacaq, emin oluñız. Bu yer de meraqlı arheologik keşifler ile maqtana bile. Misal olaraq, alçaqnıñ eteginde tunç devirniñ zamanında insanlar yaşağan eken. Tamam bu yerde 1959 senesi arheologlar Bospor devletiniñ paralarını tapqan ediler. O zamanları Sudaqta aqiqiy altın liharatkası yüz berdi, alçaqta geologlar altınnı taptılar. Bundan soñ alçaqnen bağlı bir çoq yañı efsaneler ve ikâyeler peyda oldı. Evel-ezelden mında altın tapılması aqqında efsaneler ve emiş-demişler yüre edi. On beşinci asırda Martin Bronevskiy Eski Qırım ve Kefe arasındaki topraqlarında altınnıñ tapılması aqqında yazğan edi. Geolog Golovkinskiy böyle qayd etken edi, Yerli kvarts çaqıl taşında, ğaliba, altın bar. Dağnıñ hususiyetlerden birisi, kaltsit ve beyaz kvarts. O zamanları onı mında atta elde ete ediler. Umumen alğanda, alçaqta kezinti sizde bir, bir yarım saat vaqtıñıznı alacaq. Amma turistler deyler ki, mında ilk kere kelseñiz, bu vaqıt sizge yetmez, çünki er yerde toqtatıp, mıtlaqa güzel fotosuretni de yapmaq kerektir. Şimdi alçaqta ufaq turistik yolçuğı, amma o zamanları evelsi mında büyük yol bar edi ve onen atta büyük arabalar keçe edi. Alçaqta yerleşken meraqlı obyektlerden birisi mına bu, oña Eolovaya arfa deyler. Turistler bu yerni pek seveler ve onen bir çoq meraqlı efsanelerni bağlaylar. Meraqlı adını taşığan grot mında bir qaç biñ asır evelsi yelniñ küçü yardımınen peyda oldı. Onıñ adı qadimiy yunan yel qıralı Eolanen bağlıdır. Küçlü yeller olğan vaqtında bu tabiat abidesi sanki dersiñ yırlay, şunıñ içün arfa sözü de oña pek kelişe. Çoqusı turistler qayd eteler ki, bu acayip tabiat obyektinde bir tarafı sanki dersiñ qurulğan bir divar. Mına böyle, sayğılı seyirciler, tabiat bazı zamanları bizler içün böyle acayip şeylerni yapa. Yolumıznı devam etmek içün bizge mına bu köpürden keçmege kerektir. Yerli sakinler ve turistler oña Şeytan köpüri deyler. Bilesiñiz, belki de bir baqışta o pek oñaytlı, amma öyle degil, qorqunçlı. Bazı turistler bu köpürniñ mistik hususiyetleri aqqında da aytalar. Sanki dersiñ er kezni mında belli olmağan bir küç özüne çeke. Bazıları mında turğanda atta başınıñ aylanmasını duyalar. Bazılarını köpür asılında qabul etmey ve olar öyle de ondan keçmeyler. Köpürniñ yanında ise qayalardan sekirgen cesür turistlerni körmek mümkün. Köpürden keçip, biz mına bu deresine çıqamız. Ulu qayalar ayrette qaldıra. Alçaqtan sıq-sıq taşlar ayırılıp tüşeler, şu cümleden mında mına böyle taş haosını körmek mümkün. 1927 senesi Sudaqta yüz bergen zelzele alçaqta da aks olundı. Alçaq qayanıñ töpesinden acayip manzara açıla. Tek baqıñız, mından biz Sudaq şeerini, Novıy Svet köyüni ve Qaraul obasını da köre bilemiz. Biz ise Kapsel buhtasına yol alamız. Kapsel unikal ve tekrarlanmaz yer, turistler onı pek seveler. Mında siz kempingni ve tınç raatlığını sevgen insanlarnı köre bilesiñiz. Kapselniñ suvları pek temiz, şu cümleden deñizniñ tübü da pek yahşı körüne. Demek, bu yerlerge sıq-sıq dayverler de keleler. Ne içün suv mında o qadar temiz? Körfezge özenler asıl da aqıp tüşmey, şunıñ içün mındaki suvlar okeanğa oşay. Deñizniñ tübünde ise tedaviylengen balçıq bar, onı alâ da kosmetik saasında qullanalar. Kapsel buhtası asılında yaş geografik obyekttir. Alimlerniñ fikirine köre, onıñ zemaneviy tış qıyafeti 40 biñ yıl evelsi tayin etildi. Qayalarnıñ çoqusı ayrı bir kireçtaşnıñ çeşitinden ibarettir, yalısı ise bir qaç ufaq körfezlerge bölüngen. Kapsel turistler arasında pek populâr ve yazda rıhma-rıh insannen tolu. Er kes mında raatlıq içün oñaytlı yerini tapacaq. Bu yalısı, misal olaraq, pek teren degil, şunıñ içün oña bala yalısı deyler. Deyler ki, evelsi mında midiyalarnı asrap kelgenler, şunıñ içün mında qum ketirildi. Amma soñra Qırım suvlarda apansızdan peyda olğan raplardan midiyalarnıñ populâtsiyası azlaştı. Bala yalısında meraqlı bir obyekt yerleşti, yani mına bu efsaneviy gemi. Qırım yalısında onıñ peyda olunuvı ve bulunması alâ da büyük sır. Bu gemi 1911 on yedinci seneleri Rusiyede qurulğan büyük passajir gemisi, bizim künlerimizge yetip kelgenlerden yekânedir. Umumen olarnıñ sayısı on bir dane edi. Onıñ belli Knâz Bagration adını alâ da üstünde körmek mümkün. Aslında gemige kiriş yasaqtır, amma biz pek çaslımız. Onıñ saibi ile körüştik ve unikal şans, biz geminiñ içinde. Bu gemi 1912 senesi quruldı. Tek tasavvur etiñiz, onıñ yaşı 100 yıldan ziyadedir. Saibi bizni mına bu güzel yerge ketirdi, dey. Bu muzıkal salonı. Onıñ aytqanına köre, tamam bu gemide Jestokiy romans adlı kinonıñ bazı levhaları çıqarıldı. Kapsel körfezde yerleşken mına bu burnu romantik Frantsuzhenka serlevasını taşıy. O, tamam alçaq burnu yanında yerleşti ve onıñ ikâyesi pek meraqlıdır. Ecdatlarımız oña Ökçe burun dey ediler. Frantsuzhenka adı da tesadüfen peyda olmadı. On doquzıncı asırda mında güzel qadın Justina Jahmar büyük evini qurdı. Şarqiy taraftan Kapsel körfezi mına bu ulu Meganom burunı qaplap ala ve o, Qırımda eñ büyük burunlardan birisi sayıla. Yahşı körüne ki, burun bu tek deñizge baqqan qayalar. Umumen alğanda, Meganomnı coğrafik taraftan asılında yarım ada dep adlandırmağa qararğa keleler. Cenübiy taraftan bu adada bir qaç yüksek dağlar yerleşti, Urman Üstü, Meganom ve Qasal Qışla. Çoqsularnıñ fikirine köre, Meganom pek mistik bir yeri. Hususan, dumanlı vaqtında Aluştadan Meganom sanki dersiñ tılsımlı bir ada körüne. Söz sırası, izoterikanen oğraşqan ve Qırımda böyle mücizeviy yerlerni qıdırğan insanlar Meganomnıñ küçüni qayd eteler. Meganomnıñ sahra landşaftı Qırımnıñ eñ quru yeri sayıla. Tabiatı adiy olsa da, amma pek meraqlı. Turistler deyler ki, baarde bu taraflarnıñ güzelligi daa da ince ve tekrarlanmaz ola. Meganom yarımadasında köyler yoq. Amma onıñ yanında bir qaç belli köyler yerleşti, olar arasında Arqa Deresi, Toqluq, Qoz ve Kefesiya. Burunda ise öz zamanları tavrlarnıñ köyleri yerleşken eken, mında atta şu qabilelerniñ mezarlıqları ve dolmenler tapıldı. Meganomnıñ umumiy meydanı 20 kilometrge yaqın eken. O, büyük keriçtaş taşlarnen teşkil olundı. Onıñ eñ yüksek dağı aynı Meganom adını taşıy, yüksekligi 258 metrni teşkil ete, yalınıñ uzunlığı ise 16 kilometrge yaqın. Dostlar, meraqlı fakt, Meganom yarımadada dört burunnı ayıralar. Bu, Kelse burun, Çoban Bastı burun, Boğaz burunı ve Merdven Katmer. Meganomnıñ eñ cenübiy noqtası Çoban Bastı burunı ve mında, mına bu, ta 1895-nci senesi qurulğan mayak tura. Bu, Qırımda qurulğan ilk mayaklardan birisidir. Bugün seyaatçılar tamam onı Meganomda tapmağa ıntılalar. Güzel fotosuretler ve tekrarlanmaz manzaralar, amma eñ esası, bu duyğular. Şu duyğular ve teessurat aqqında siz daa çoq öz yaqınlarıñızğa tarif etecesiñiz. Çoqusı belli blogerler ve seyaatçılar mında tamam böyle şekilinde fotosuretni yapalar. Demek, sayğılı dostlar, sizge böyle fotosuretni yapmaq içün Tamam maya qarşısında turğan evçikke kelmege kerektir. Ve bizim sayğılı seyircilerimiz tamam bu yerde sizler içün ananeviy bahşışımıznı qaldıracamız. Mında pek küçlü yel, şunıñ içün mına böyle taşnen onı saqlaycamız. Heşteg bizge yollamağa unutmañız. Yolumız devam ete. Er burulışı bizge yañı ve yañı manzaralarnı bağışlay. Söz sırası, çoqusı seyaatçılar deyler ki, Meganomnıñ qayaları, misal olaraq, Demirciniñ qayaları kibi, öyle de güzeldir. Añlağanıñızğa köre, bu taraflarnıñ hususiyetlerden birisi küçlü yeller. Şu cümleden, 2002-nci senesi bu taraflarda yel elektrostantsiyası açıldı. Şimdi o tolusınen çalışmasa da, ep bir turistler bu yerni pek seveler. Meraqı tek deñiz ve ulu dağlar degil. Tek baqıñız mına bu gölge, onıñ serlevası Boğaz ve o Sudaqnıñ eñ güzel, acayip noqtalardan birisi sayıla. Özüñiz baqıñız. Dostlar, ayrıca sizge mına bu gemi aqqında tarif etmege isteymiz. 2014 senesi arhitektor ve iş adamı Viktor Moskvadan Qırımğa köçe. Onıñ esas ğayesi, mında öz gemini qurmaqtır. Körgeniñiz kibi, qurulışı alâ da devam ete, amma Viktor öz arzusını qaldırmay. Sırlı ve mücizeviy yerde daa bir meraqlı yer. Mında kelgende biz sanki dersiñ aqiqiy bir deñiz masalına dalamız. Onıñ baş qaramanı ise cesür kapitan. Dostlar, öz arzularıñızğa er vaqıt sadıq qalıñız. Hristofor Kolumb böyle aytqan edi, Okeannı körmege isteseñ, yalısını qaldırmağa qorqma. Bizim yayınımız soñuna yetti, amma nevbetteki seyaatqa siz de davetlisiñiz. Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.